masangnya lebih banyak suka aja. Dia tadi kok mulai terang apa? Jarak mana terlalu nangis itu mungkin dia. Kita nggak ada kontak ngomong dari pacar. Tapi aku nyambung dong. Ya dia sering nyambung apa lagi? Pasangan apa dia? Kok bicara ini begini mati? Coba itu ngomong aja orang kampung. Orang tenang ya, jangan gitu. Ya kalau dia kan pakai dulu nih, cek. Bajunya kan soalnya jaket kirim. Itu di mana sih? Beripi buat orang. Angkat apa orang? Aku iki akeh. Saya di letek kan ya. Ini akeh jadi aku. Jadi orang ini. Mana ada dia. Ada kan? Iya. Kan ya udah belawakan begini. Iya. Kok udah belawakan orang. Tadi mana kita belawakan? Ya, ini nak. Yang mau balik nomor yang saat mengelak. Apa yang saya katakan? Ora potong maning ki maning punya bungane kadoan sampean serewet. Iki. Mau ke lu kan den iki mau dadi seminggu. Potongane kan bungane yang ya, iki motor dengan semene ya. Aton iki nomor. Iki mau nang anu kok.
Kan bakal jadi muda, jurusan rewel, rewel temen. Jangan kamu tenang. Ada mau ya lo, menjadi mamen orang apa? Ya orang jadi kami kue, ini kan udah kue, kalau cuma jadi tidur. Bersama bayi atas, sing wis pangulun semane nyambunge kedawan maneh. Iki lagi mudakan ini kedawan maneh. Mungkin nanti bakal iki kan masih tangkap mau kecuali nih masak kae, masaknya lagi belum. Ini dong. Ini berapa kurang? Kalau ini salah semua. Ini apa? Ay, mas itu sumber nikah muda loh, Jar. Ini udah jam 6. Oh, iya ini maksudnya kali dia. Iya. Iya ketemu sendiri loh, kan. Iya kan itu baru ngeceng. Itu masalah Roni loh. Pasal apa orang ini? Terus gue, sampai kelelep akhirnya. Ya kan, kalau kami kan udah kerendam.
Pateni. Hah? Pateni. Mani. Pateni. Stop nih, pateni. Pateni. Oh, jangan ketawa.
ada. Jangan yang mental. Dadah. Ayo. Mana nih? Dede. So. Ya, kan dilempar kena sini aja di sini. Naik. Ini pegang. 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 Ya, oke, adik anak kenyang kok. Apa mencet turunan ini? Oh, Woi, jangan gitu, woi. Jangan apa lah. Makalah yang mudah. Kita masih.
nggih. Ya, Bang, sila karton ya, Bang. Ayo. Berarti sampai sini jauh aku boleh budi. Jangan ditawan. Budi itu mati ya imam gitu. Mau disilirkan aku saya buku lah. Ketemu sudah juta. Iya. Kira kau hubungannya ditakeh karo muni anu gemrah niku.
Apa, Dek? Oke, misalnya tinggal yang beres ada yang jalan yuk. Utang. Mau kamu ya utang. Lagi apa ini? Berarti kamu itu jauh aku. Kita kontak. Banyak-banyak kamu mah ngerti deh. Iya. Ini tanya tuh, aneh, mana? Bawa. Tapi anak berat. Oh, tuku si Dami. Oh, tuku Dami juga. Ayo lanjut nah. Pakai sendalnya. Pakai. Main di wall. Pakai sendalnya. Ini. Ya baru tuh pakai apa? Ini ya. Apa ini? Apa ini?
Itu motor. Oh, itu tadi. Orang lagi dulu dari ngesong, ayo buang ya. Kalau bilang aja gitu. Padahal memang belum mana. Cuma guna mana? Kamu tak keren dengan top, baru bukan. Rasa-rasa sama atas mana? Oke. Wong lumae. Masa ngene iki ya tahat. Kok tiga ya turunan. Makan ya. Itu apa nih? Cocok tuh sih. Ya bisa. Mengikuti alomuk enggak. Makan kulit. Orang kawan ini barang udah, kan dulu neng. Apa lagi? Ini tanggung ya. Ini pakai temen dia. Mana ya wes? Udah loh. Masih. Ini di bawah.